Caliak, tek kalua lah. Nak. Oh, Nak. Oi. Ambiak tas Amak mari ciek lah. Badak anak bih lu lah. Jan sobok. Wah. Anjir mah mah. Yo. Mano ada? Engke pai ka balakang, Cah. Dah habih tu. Mudi sek leh. Oh, Allah. Kama, Mak? Kama, Mak? Pai kalua, Cah. Pai, Cik. Sado manuruik ang mah. Sado ka pai. Lah, kayo. Ayo ka pai ang. Dek ka manuruik. Tarompa se dak sasah dah. Cakik dah nyo dah, ah. Mantap lah, kilek-kilek tu hari nyo. Eh, Rio. Apo kaba? Batek. Manga Rio siko ah? Manga siko lah? Pai ceria-ceria. Eh, ceria-ceria. Eh, tek kau cerito setek ah. Ah, tu. Di Ko siapo, Kak? Ko anak etek ko? Akil, nan kaciak dulu kan? Iyo, kini labiah lah gadang ah. Tapi salamo apak dak ado ko, pilah payah kini. Dak ado apak. Dah lah lamo apak paja dak ado lai ko, aku ka manjadi buah hari kini lai ah. Lah 3 tahun. Iyo, ko kan lah anam yo ko. Ayo, duduak dulu ah, carito duduak dulu. Padiah bana di etek ni. Suka baduka yo. Aduh, dik lah siku ko ah, madang mah. Ibo ah, anak sado ka manuruik. Anak kaciak tu tingga dek apak ibo ah. Iyo kan dek tu lah. Ibo ko anak-anak kini nak. Kaciak ni tingga dek apak. Baa lai, ado kan dek tu lah, tapi baa lah. Kok lamo dio nganti nampak lai dak jawab ah kan. Ndak, awak ka kuliah, ka karajo, peladang sukses, bos profesional. Banyak cabang ka buka deh. Dah, mamak kalau ado nan bereh. Mamak panganak ka tu lai dah. Mamak kalau ado nan bereh dah. Mamak. Lapu sado lai, lah mati bini lai dah. Masih ado. Oh, kok lah ado nan perai ko kaba-kaba ni letek meh. Dak lah jadi-jadi. Jadi, ah, kaba kini ah. Adi betul lah dio ah. Ko kan nyaribu apak paja ko ah. Manyaribu ari. Ndak, biaso urang ko 100 ari duo, Tek. Tek, Tek kini 1000 duo, ko nan gadang soho, dengan urang kan gadang kecik-kecik nyo. Oh, kok laki tercinta ko 1000 ari. 1000 ari yo, kangen kan. Ko anak, ah, ibu siliak anak ah. Alah dio, dio Tek kat 6 juta lah. Kok dah tu? 6 juta untuak 1000 ari. Iyo. Nyo, modal agak 10 nah. Dah, dek, dah nak. Iyo. Nampak lah. Ko jak pagi se, jak kalamari lu makan nak, dah, Awak lah 3 ari ndak makan, katek ka awak basalang pitih. Dah, ko api lai gagang. Ko 2 ari mua dia, katek. Acah lah. Cuci caliak, cuci caliak lah. Cuci caliak lah. Baru ko ado mangkilek putiah bersih. Ah, pakai lah ko dah lah. Anak, anak tu pakai. Masih penasaran jo api tu. Dak lamo di laki den. Ai duit nak den. Madang. Bilo bajanjian tu dah. Minggu siak pun mah. Sudah nyo 1000 ari laki den siak. Dak ah di laki den. Banyak nak carito ah. Jadi dia mandownload Mobile Legend dah. Eh, lah sabulan se umua lado. Ih, capek gadang lado. Pun tu lai, antah racun apo lah, racun siangan lah kali. Iko kacik ciek. Ha, ko kacik ciek ah. Bah, ndak. Ndak lai. Ko gadang ah. Awak kacik jo baru. Lah, ko makan samo awaknyo. Payahlah di lado. Ha, ko pegu sana lah. Ko pegu lah, nak. Wah. Apa? Oi. Ah, ba, Mar? Lah, rumah Tek Pani ni, Pak. Tek Pani. Oh, iyo dak ado rumah lah. Ado Pani, Tek Pani rumah lah. Dak. Apo kaba lah? Ka nyalang pitih, Pak. Pitih. Bara? Ndak banyak-banyak nyalang ko, ka nyaribu Pak paja agak 8 juta lah. 8. 8 juta? Iyo, Pak. Deh. Eh, nyo dak ado di rumah dah, Mar. Nyo ka apo, pai arisan tadi. Dak di rumah dah, Pak. Idak, nyo pai arisan. Oh, sadang karajo lah. Banyak karajo ah. Dah. Karajo banyak lah. Dapat lah dari tiga, tak juta lah. Limo. Limo yo dak ado dah. Dak kasihan, Pak, jo jando-jando di ko lah. Eh, awak sudah mampu ladu lah patang 12 juta. Ko anak alun makan lah 16 ari, Pak. Dak ibu, Pak, ciek tu kalau ka manjadi ibu, Pak, paja tu. Eh, awak ka mangaluan upah urang lah. Tu ah, caliak salah nampak tu. Ah, tu lun baupahi urang lah, dah 2 minggu nyo ambiak ladu sana. Eh, banyak ladu, Pak. Lah, itu kok dikecek batang, 2 ton kalua batang nah. Mano upah urang lun kalua lah dah. Lah, 80 lado ini, Pak. Lai, kok lado lai 80 ini. Lah, kok lado salah, ado ndak 15 juta lah, Pak. Tadi lapan, kini 15 salah. Yo, ko ka manjadi empat paja ko. Eh, urang sampai 100 biaso urang, kini 1000. Eh, dek kami ko sayang duo baranak lah, nak. Eh. Sayang jo laki, Pak. Wah, sibuk bana kini nyo. Bialah, apo lu? Tiga 15 juta, Pak. Pitih lado tang nan kaduo lah, di mano? Dek Pani ko lado gak 15 juta lah. Ni pai arisan tadi. Wah, sibuk karajo lah. Pak, mambaranak, Pak. Apo awak sibuk karajo tu, Pak? Sibuk bana, Pak, ni. Iko bana dek ndak balaki ke, yo? Iko bana dek ndak balaki ke, yo? Padahal gadang pahalo Pak nah, manolong jando-jando pado den ko. Anak pulo le nak, tak ado manusia ko nak sayang ka awak le ko. Eh, kah, kah, ha. Mat, mano dulu? Eh, apo? Kah. Kau, nyo ka ma pulang? Pulang ka rumah le, Pak. Mandi ko bana dek ndak balaki ke, yo? Tak ado. Lai, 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 kah, kah. Kuntu ongkos pulang, ah. Lah. Ko, iyo nyo, ko do nyo. Dah. Ko bajanji agak 13 ari ko. Ah, ambiak salah, ambiak salah. Lai dak apo tu. Eh, dak, Pak. Dak, tu dak, tu ikhlas nah. Keceknyo ka Tek Pani dah ko mah, Pak. Ah, ah, dah. Eh, Imar nyo besti yo, besti lamo nyo nyalang pitih gak 15 juta, Manyalang pitih je, lai. Itulah awak agiah tu, ah. Lah. Yo, Pak, dak ado pasan-pasan lah dah. Dan terjadi lagi kisah lama yang terulang kembali. Deh, rancak suaro deh, Leo. Tapi nasi den sana malam. Dan terluka lagi. Hai, Besti. Iman. Hai. Hei. Iko. Ah. Masuak lah, masuak lah. Masuak lah, Besti dulu, Besti. Iyo, Besti. Oh, basah nggak pula, ya kan? Lah lamo awak ndak basobok. Masuak lah, Besti, dulu, Besti. Wah, boleh, Besti, ni, ya. Baserak yo kini. Iya. Baserak. Mama laki ni, yo. Oh, pai mojek? Oh, mojek. Iyo, pai. Oh, mojek tahun 2000 mojek. Jarang pulang. Lamo. Jarang pulang, lah jadi karyawan tetap kini. Oh. Laki awak tu mah. Iyo, oh, suami awak tu lah jadi karyawan tetap, mojek jarang pulang. Oh, jadi karyawan tetap. Iyo, yo. Apo ko nak, ah? Jarang tu. Jarang apo, Besti? Ah, itulah. Apo je leh ko, ah? Jarang. Iyo, jan, ndak tapaso jarang kini, ndak pakai botol limon sajo kadang-kadang ya, Besti. Lai. Apo di ande apo? Nak mangai nyo. Apo lai? Nak mangan, nak. Litak. Litak. Oh, galeh tu mah. Eh, caruk-caruk, aduh, lain yo caruk-caruk. Eh, caruk-caruk apo? Empek-empek. Oh, empek-empek. Iyo. Oleh-oleh empek Besti ni. Caliak lah deh, caliak. Eh. Deh, abih lagi ru, ah. Labiah lah. Eh, wah, jadi. Anak kanawan ni kah? Masak lu nyen deh. Tadi lah. Biasa lah. Rumah lah makan kau leh. Di rumah sajo. Ni lah 16 hari ni ndak ado makan. Hah? 16 semenjak Pak paja tu ndak ado pi dapur. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak tahu besti tu kan. Bilo tewas apaknyo? Bilo manyaribu ari, minggu isuak lai, manyaribu ari ka apak paja ko mah. Ih, tak tahu. Tak kacik je den dukuang-dukuang anak den situ lai, baru nampak di besti giko-giko, besti mambali ameh situ mah. Tak kana besti lai. Astagfirullahalazim. Aduh, besti pulang lai lu jo tu dulu mah. Kiro gagal. Turut baduka awak yo, besti yo. Walai. Saba yo, nak yo. Mudah-mudahan dapek apak baru. Yo, dah yo, sabok lah jodoh apak paja ko lah. Iyo. Jadi, apo tujuan bestai kamari? Hanyo nak iko mah. Bestai. Apo tu bestai? Kecek se lah awak. Lah itu awak dari kacik lah. Lah beko awan, lah bakapik arek, batagang bagus awak kan. Ciak baduo, sarawa kotak. Iyo kan. Mandi-mandi, anyuak-anyuak baduo jak dulu kan. Sarawa kotak tabuak ciek baduo jak. Iyo. Iyo kan? Awak lah saudara. Wah, apo tu je besti? Lai bisa manolong apo lah. Apo tu? Ah, lai paham nah. Lai paham nah. Oh, 5.000 apak paja ko. Yo, tapi lai ado mah, lai ado, tapi dalam 10 hari ko paralu liek bestai. Yo, ado. Mambayia bank. Iyo juo 15 hari ko mah besti ah, jawab apo ah. Bank awak lah 6 bulan lo manunggak beko kan, jan jujur lah, gerobak ciek itu gerobak awak lai nyo. Oh, gerobak ko bakontrak ko. Yo. Ajalah, bisuak kami awak bayia bisuak lah. Tapi yo bana yo. Yo, sabalun saminggu tu, sahari tu mah, sabalun saminggu sahari tu, japuik lah rumah lah. Awak bayia lah, kan nak. Dah ba, dah ba, kuku lah. Ah, masalah makan, kalau makan, ka makan lah. Iko ciek awak dulu nyo besti ah. Ko sagadang ko ha, gadang tu. Oh. Yo, ko bara ameh ko? Iko 35 ameh. Jadi besti bara paralunyo? Oh, awak yo paralu banyak nyo, paralu ka 16 juta. 16, berarti kan masih ado sisonyo ko, beko balian ka awak lek yo. Jadi. Yo bana, awak dak ado pitih cash. Jadi, dak baa dah. Jadi, ambiak 16, ah, ado ka awak salabiahnyo. Jadi, dak baa dah. Ah. Sahari sabalun saminggu tu japuik lah di rumah besti. Jadi, awak picayo. Kan lai picayo besti jo awak. Salam ciek lu. Ah. Ah, kalau itu sajo. Lai, dak makan-makan gak tu doh. Eh, kau babuek tu ah. Kau babuek. Kau buek cara. Yo, pempek-pempek, Pak. Yo, di rumah sajo lah kau nak makan lah. Ah, di rumah sajo lah. Yo. Yelah, betul sajo lah. Aia dak basuah dah. Ah, aia abih. Oh, abih lah aia. Aia mati. Ayolah, besti, makasih, besti, ya. Samo-samo lelo di jalan, ya. Iyo. Anak, pulang lah, nak. Lah, besti, pulang lah, ya. Yo, besti, lelok, yo. Ibo lah caliak besti nan sorang tu, anak kaciak. Baru balaki, lah mati langsuang laki. Mudah-mudahan lah tatolong lah. Banyak juo urang dak balaki-balaki dalam Facebook ko yo. Eh, cari duda mapan nak cik lai ko. Iko mah nyunggia-nyunggia mah nak bajo ko. Tasuliang-suliang. Korea buek Facebook yo ado-ado sa. Mat. Saya, Mat. Oi, masuaklah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, lawak apo jo lai? Utuah, tabaliak anaknyo. Ni. Ih, ya Allah. Pokok pandik ni, ni main cakik sudah rumah. Tunggu aja tu. Undi mandi buah awak siliak anak tu lai. Weh, lah. Dio. Ayo. Alai. Apo? Apo, Wak? Tigo ari den nyalang lah japuik lo. Den catat di kalender lah, Tek Mar. Catat lah, je. Lah 2 minggu jiko mah. Kamari den japuik je anak den, elok-elok anak den gitu ah. Memang angak-angak nyo mintak balanjo. Yo kan alah 1000 ari dah lah, Wak. Alun, eh? 2 ari di tangan ku baru. Bara ari yang bali kah? 2 ari yo tapakai itu dia baru ni. Ah, pakai lah deh, enggak, 10 lah, enggak 9 lah tu. Nyo api-api sia kini kah? Manggaretak lah. Enggak, nyo api-api awak. Kau nan pacah kapalo ang di siko ko deh. Kalamak di duduak ang sae mah. Pakai deh enggak sabulan lah tu. Nak lamo ado laki leh. Nganti apak anak dah lah. Yalah, pulang lah, Tek. Iko pahiburan ciek ko. Marah mintak sayang. Tigo ari ak manyalang lo, nyo pajapuik lo kamari. Yo dak ado manusia, dak ado lah sayang ka dia leh dah. Banyak no gayo. Iyo lah, ancak yo. Di baa pajo tu tajatuah anak dek, tolong di pajo lai ko. Payah baranak se. Anak 11 tu tajongkang-tajongkang dalam tu sado. Di babagai dunia maya kini ko. Ado urang bacakak lo jo laki ko di. Aneh. Tu urang mancang lo tajongkang-tajongkang. Waalaikumsalam, sia tu? Bestie. Ah, Bestie mah. Ni. Kama Bestie? Iko mah. Awak. Ah, dari ma Bestie tadi ko? Tadi ko. Awak sudah lari, Bestie. Dari kama tu, maraton? Nu kaja-kaja dek debt collector itu nu ka awak tanyo ka Bestie lah, ado nan patang dia. Nan 35 ameh patang. Tapi awak suruah anta nan maleh ameh dia mah. Itu bana nan ka kami japuik ka Bestie kini. Lalu bana dek kami. Kan lai ado. Ket. Kan lai ado. Ket! Bangkak anak ni ah. Bangkak bana kalang ni macam ni. Kan lai ado. Ni saba lu ah. Ket! Tu bukan mangarang-ngarang lo, anjiang. Tu bukan mangko lo kau kalera. Manyalang kau lamak lunak gigi kau. Kini kau mangarang-ngarang kau. Tapi dah lagi ni pitih dah doh, cek. Tu mana tahu, Den? Tu dak biso kau basaba lu doh. Dak biso lah, bara lamo ko. Nampak den ado laki den ni ko doh, sia ka mancari ni kau. Kini baliak se lah, ameren tu liak den nak kau jago ko dah. Tu lah sudah den manjadi buah ari patang. Tu mah ado adu di kau lai. Lah den pakai pambali bareh tu ah. Bareh tu labiah den jua den buek ka rumah anak den ah. Tu buah den kini dek kau lah, den ni kaja-kaja dek urang kini ah, tang den. Nak nyo kaja lah kau jurang tu. Ado se nak, lah lamo den nak nyo kaja jurang dek kau ah. Kau lah nyo kaja jurang, lah balaki kau nyo kaja kau jurang. Den nak mau tahu, den nak pokok kito ko ado pitih den liak. Ndak ado doh. Den ndak ado pitih kini doh, den alun nak kanak bayi den dah. Den nak ambiak ladang kau di lakang den nah. Ah, cubolah kau ambiak, dak den cuciak paruik kau jo utang tu ah. Jo biang tu ah. Lamak ni kau se. Pitih kau baru ado salangnyo. 35 ameh be. Yo kau nak bayi bisuak lai, kau nak bayi, pi alun ado dek pitih lai tu. Tak keko kau ngah. Kau salang ameh. Bestie. Saminggu dah manyalang lo, bajapuik-japuik kamari. Bestie, Bestie. Dah manjanjian kamari. Utang, utang. Jalan dek kau, utang, utang. Dah aku lah ado duo ameh ah, pakailah. Pakailah duo ameh ko dulu ah. Ba bare. Dah aku dah muek dah, dah. Dah sampik tu ah. Kil! Pakak ang lah ko. Palalo lah nak kalero dah aku. Anak indak ado tik alah dah. Lah gadang nak lai guno dah. Den nak mau tahu den. Den kok seandainya dak kau bali, capek mungkin ah. Rumah aku dah panggang ni dah kau. Kena dah gaji kau ganti polisinya. Kaduan lah, kaduan lah. Kalau mak di kau sih mangga-mangga rumah. Yalah, dah. Apa yang membuat kau? Den bagiak kau, den bagiak kau, ni dah kau.